Ob peb hnub no ces tuaj yuav ncej liab xwb cov phooj ywg. Ncej liab ces cov peb yuav tau ntau tas tas li. Tas xya yim lab nyiaj 10 lab nyiaj npaum no na. Cov no hu ua qe no, qe nceb. Cov no cov nthuav, cov no yog qe thiab. Cov no yog cov qhwv, cov qhwv no kim tas tas os, cov no peb yuav ib lub xeem tsib lawm. Cov laus no ib lub xya yim txhiab, cov qe no ib lub yog 10 tawm 20 txhiab. Nceb ntau tas tas cov yawg, tsis paub dab tsi ces tuaj zov nceb no xwb. Ob peb hnub tsis khoom los tso xov xwm nej saib, tuaj zov nceb no twb tsis khoom ua xov xwm lawm. Tab tom luj rau no, saib cov no, peb qha no lawm. Txhais kiag tus tsov hlob tau mas cas, kuv yeej tsis tau pom li os. Ib teb ib teb tshooj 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 xwb, zoo nkauj tas tas lawm. Leej twg tsis tau pom nceb liab tuaj saib lawm. Sib ces muab theej ua ke. Ib teb ib teb ib teb no saib. Cov laus cov mas sib sawv daws lawm. Lub no qha tau zoo nkauj dua nram tsev thiab yom. Ploog xwb. Tab sis yog cov na kuv kho tag kis no zoo nkauj kawg thiab yom. Muab kho kho rau qha tau zoo nkauj kawg thiab. Ntau kawg kiag li. Muab teb ua saum no, teb saum no, teb no ntev no kiv dub lawm. Txawb hauv ntawd na. Nqaij npua kib no na. Twg nyob qhov twg comment tuaj, nej tsis tau pom nceb liab, cov nceb no yog cov zoo nqi ces cov no ntag. Cov nceb zoo nqi uas kim tshaj plaws khawb paj qhua rau cov uas khoom txhia laj txhia xwm nyob rau hav zoov ces kawg swb cov nceb liab no, cov no hu nceb liab nceb moog na. Zoo nkauj tshaj plaws lawm. Zoo nqi tshaj yam fas las lawm. Cov qhuav no ib lus xya yim xees nyiaj cov no na. Cov zoo nkauj no na qhuav na. Pab ni xo phub li no. Ces mas hej pab ni xo cob phub li ob qho ob ngais. Qe li qe xwb. Nceb ntau kawg, tau qha nceb ces qha no lawm. Cov no tseem los mus nceb lawm. Npaum no ces tau nyiaj peb plaub xees lawm. Yog ib hnub ces tej tug tau ntau lab ntawd muaj lawm, ib niam txiv tau ib lab ob lab ntawd muaj lawm. Tau nyiaj zoo kawg kiag lawm. Neb mus yos puas deb los? Xav phaj los saib. Dab tsi tas, thwv kawg thiab yom. Thwv kawg tab tau nyiaj zoo kawg lawm. Tuaj tshawm tsheej tag hmo xwb, ib co ces noj hmo tas ces tuaj no ib co na. Ib hnub tau mus ob lwm tej los muaj. Thaum los cov ko cov zoo nkauj heev no ne yog. Koj phob tias zoo nkauj heev kom pab siab zog ne. Nqa los saib soj. Daws tib co khaws tib co loj zoo nkauj xwb no, kuv tias zoo nkauj ces mam nce 10 txhiab rau neb. Tso tom ntej no, tso tom ntej no thiaj muaj qhov chaw pub. Khiav xauj soj zoo cas. Koj muaj tim hnab yas tib si thiab. Ntim hnab tsam lwj tas tsis lwj na. Ib co se koj ntim se dub dub yeej yog kuv tsis nco qab. Thauj ib co taws uas ib co tog tuaj rau neb zaum ne. Muab daws lam tshav ua ntej tsam ntsis ces tsis zoo nkauj lawm. Nceb zoo nkauj mas zoo lub no lawm ces loj li no ntag, tiag tiag. Qhov no mas ces zoo nkauj li cov ko ces mas pab 10 txhiab ntxiv ne hais. Xya xees. Txhob mas xyaw koj cov, phauj cov na. Txhob mas xyaw ib pliag phauj cov xav lub pas xis. Koj qhov puas tas twb tsis txaus ne. Koj qhov qab no pem mas. Koj qhov nyiaj me, txhob mas. Puas tau 5 xees? 5 xees puas yog? Tau 7 xees kuv. Ib qho me quav tau 7 xees, qhov no ces dab 1 lab tawm 2 lab nws qhov no, qhov lub no na. Tau nyiaj zoo tiag tiag. Tam no los puag lug xwb saib, ntau li ntau xwb, tsheej phiaj tsheej phiaj xwb. Maj mam tum li no ces mam li txawb rau hauv lawm. Tshuav txhiab puav ces neeg nkawd thov yeej. Thauj taws tuaj, nyuam qhuav thauj taws tuaj txog lawm. Nyuam qhuav thauj taws tuaj txog tsis muaj tsheb loj ces lub no ces thauj tsis laib ntau kiag.